Республикатын Общественнай палататын чилиэнэ уонна Россия, Япония саха салаатын обществотын председателэ диэн уруллар диэн. Оннук ээ. Хөптө. Вот Россия, Япония общество Саха сиринээҕи салаатын председателэ диэн. Сахалай тэхэнник. Мин тугу саныахпын баҕарабын. 2005 сылга бары билэргит курдук Японияҕа буолбут экспоҕа Саха сирин Юкагир өрүһүгэр хостоноллубут мааман сүрүн экспонат буолбута. Ону буоллаҕына ол мааманы омук сиригэр таһаарарга Россия культуратын министерствотын сөбүлэҥэ наада этэ. Вот онно буоллаҕына биир саастаах эксперт оҕонньор кэлэн манна культура министерствотын үлэһитэ кэлэн манна үлэлии сылдьыбыта, ол били көҥүл биэрэргэ. Вот онно буоллаҕына кинини кытары атах тэпсэн олорон кэпсэппиппит биирдэ. Ону кини этэр, бу эһиэхэ сахаларга ынырык улахан задача баар диир. Ынырык улахан эбээһинэс диир. Мин этэбин, ол тугуй диибин диэбитэ. Ону этэр, бу кыра омуктар культураларын салҕаналларыгар, кыра омуктар культураларын өйүүргэ ынырык улахан эбээһинэстээххит диир. Онон миэтэр буолан, биһи курдук кыра омукка тоҕо инник улахан тыллары хаҥараҕын диибин. Ону этэр, Урал хайатыттан илин диэки Россия территориятыгар эһи курдук тыыннаах, эһи курдук модун санаалаах уонна сайда турар омук суох. Онон бары кыра омуктар барыларын культураларын эһиги эрэ илдьэ сырыттаххытына көмүскээтэххитинэ кыайыаххытын син диэн этэн турардаах. Онон буоллаҕына бу бүгүҥҥү кинигэ ол кырдьаҕас, ол аксакаал эппит тылларын хайда эрэ оруобуна сөпсөһүннэрэ. Бу биһи киһибит Нарьяна Ренонто Хаҥалас кыыһа бэйэтэ хотугу дойдуларга сыһыаннаах уонна буоллаҕына бу саха хомуһунан хотугу матыыптары, хотугу музыканы тыаһатары уонна буоллаҕына ити этиллибитин курдук стадаҕа табалары ииппит туундараҕа улааппыт дьоннор бу биһи оҕо иһинэн истибит дорҕооннорбут ити хомус доҕуһуолугар иһиллэллэр диэн эппитэ ону бигэргэтэр. Онон буоллаҕына бу кинигэ тахсыбытынан итиитик истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна буоллаҕына бу ити баарын этиллибитин курдук мантан да атын да кинигэлэри таһаарарга, уопуту атастаһарга уонна буоллаҕына бу саха омугун культуратын бу хомуһунан эрэ буолбакка, иһин бу Айархаан коллектив аан дойдуну барытын кэриэһиллэн араас омуктарга барытыгар дьэ сахалар маннык эбиттэр диэн сахалар имиджтарын көрдөрөр дьоннорбут. Онтон була билигин бу маннык Айархаан үлэһиттэрэ аны холобур хомус эрэ доҕуһуолунан буолбакка, хомус музыкатынан эрэ буолбакка, бу айбыт кинигэлэринэн холобур саха культуратын сайыннарыахтара диэн эрэнэбин. Оннуттан бу мин биирдэ туохха филармонияҕа разговорный жанр артыынын кэлэн да диэн кэпсэтии тахха сүлүктэн өттө. Ол гынан баран күлүү оонньоон эппиттэр. Мин олох серьезно бэлэмнэн гынан баран туохтаахтара олейин буоллаҕына бу бачча кэлэн бараммын японну эҕэрдэлээбэтэхпинэ табыллаат. Сахаминзоку Кукино Энсока Биары Нарияна Ренато сама 新しい本を出版をして心からおめでとうございます。これからもご成功とご健康を祈っております。 Николай Андреевич эйиэхэ ити дьоппуону эҕэрдэн иһин махтанабыт уонна аригати. Аригати Аригати. Чэ, Николаевна, туттара, туттара. Уонна